Terus, kalau emang persyaratan Bang Amri kudu ngelangkahin Abang pindah palang pintu, Bang Amri juga udah siapin jawara yang nomor satu. Itu tiga. Satu. Sampai sekolah di jawara. Ah, jawara gua. Bentar dulu. Ada yang salah ini. Jawara gua mukanya sama depan sih. Oh, itu muka. Muka sama Gitok sama. Beda. Oh iya, bentar kan. Oh iya, Bang. Terusin. Eh bang, Kebon Nanas jalannya lurus ke Kampung Rawa, di Semangka. Kalau ayo bang ngejalanin jurus, anak perawan pada suka. Bang ngapain? Gitakin, musik. Cukup. Itu baru goloknya, itu baru sarungnya, belum goloknya. Eh, itu orang laki yang kencengan dikit. Eh, tadi dulu gua bilangin Bang, asal Abang Tobir kata begini dia main sinetron. Oh, keris. Artis, Pak. Dia nongol di TV. Abang tahu yang sinetron yang lagi lahir di SCTV? Nggak tahu saya. Yang sering nongol di SCTV Saya ini. nontonnya TV One. Abang pengen tahu? Enggak. Nih kenalin yang main film Anak Langit. Anak langit. Oh, Anak Langit. Oh, Anak Langit. Bukan, aku betul itu. Eh, seorang ketan amat. Lu lihat tahu. Lu main kerabat robot aja lu, Bang. Ya, SMS-an dulu dong. udah gak zaman Bang yang main SMS-an. Yang mana? WA-an. Ah, Oh, baru lagi Bang. lah dulu. Eh Bang, Ngapa? kelanang kolong si gambang kromong. Gedang sambut betal buka pakai geprek. Lu di depan gua jangan sombong. Gua liat tampang musuh kayak anak tekek. Bukan anak tekek, Bang. Eh, Bang, gua bukan anak tekek. Ya, Tapi juragan bebek. juragan bebek. Eh bang, kalau kata lu gendang sambut bertalu berkebrak kebrek, perapat prepet bunyi trompet. Lu kata tampang mulut gua kayak anak tekek, tapi banyak cabai-cabean sini bang yang pada pelet. Tiin Bang. Gua pantun. Oh, lu pantun. Gua pantun. Eh bang, pelite semuanya hitam dipasang buat penerang. Ini hari kita berantem hitam, tin cabai makanan. Mana nggak ada yang gedean lagi apa? Nggak ada yang gedean lagi nih. Ulang besok lu mau ulang tahun. Hah? Pin lo kayak kasur. Hah? Mau kata juga apa? Bawa jawarnya kekeran, dia punya cacingan. Bukan bang, kalau makan prasmanan banyak banget lagi. Apa ya? Bang Amri boleh masuk ke dalam apa kagak Eh, ini? ntar dulu. Apa ntar dulu? Itu baru cucunya ningkongnya. Oh, gua ngkongnya. Tadi lo jawara lu kelang amat. Keling. Sama-sama keling pakai ngatain. Oh, itu tadi anak gua Bang. Ini gua bawa banyak. Banyak. Gua bawa banyak. Iya. Tahu Bang. Lah, Bang saya punya pantun buat abang. Warin biar banyak. Bang mendingan abang pulang dah daripada muka abang saya gamparin abis pada merah. Lah, kok sampai pada merah sih Bang? Asal lu tahu kemarin taman gua Mekarsari, semangka gua tampol hancur merah semua. Sampai tomat gua tiup merah. Oh. Lalu gua masih mending Bang. Terus Lah, kemarin gua ke safari binatang atuh juga ora ada, macan ora ada. lah emang, Ora ada macan binatang ora ada. lah terus Gua taman safari ceger. kata kali taman safari Bogor. Itu nggak kompleks safari, gue bilang ya. Salah sih nya. Iya, kan ada bang ojek. Itu mah. Eh Bang, gua punya pantun buat lu Bang. Warin, Bang, terbanglah tinggi si burung dara. Si burung dara nemplok ke atas pohon. Eh Bang, gua pengen nanya, itu kepala lo apa tabung galon? lah gua gede amat. Jawara lu palanya gede banget. Lah gua juga ada pantun. Boleh. Bang udah langkah si pohon bidara batangnya besar kuda bang pikul-pikul. Maksudnya? Lah saya pengen nanya juga itu bibir apa ujung pacul? Rasain lu. Eh bang, beli kertas pikul, lu nantang, gua pukul, gua tangkis, gua dapat, gua angkat kaki gua. Bisa semua dia, bisa semua. Lanjutin. Gua pukul, kalau gua dapat. Woi, woi. Bang. Boleh jadi jawara gua dibangun lagi. Boleh. Taruh dah. Kayak lu juragan gua. Ya tanya dah. Mana juragan gua ya? Putih amat sih bajunya. Udah, terusin kagak? Lo kan? Ya, jatuh lah. Lu terusin biar dia aja maju ngapa sih? Terusin ya. Ayo, bantuin gua. Lu minta bantuan juga. Bantu juga orang. Gua orang gede, gua orang gede. Malam latihan kagak begini. Apa? Orang main golok. Lah, gua dibayar pakai duit beneran ya golok-golok beneran. Ini main golek. Golok, golok. Aduh, saya tanya dulu dah.